Ati-ati same gituan, ati-ati same anuan, hati-hati same yang begonoan. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emang, aduh bapak, ikan lele di jemuran. Aduh emang, aduh bapak, doain aye buat masa depan. Jadi orang harus berguna, jadi orang harus bersahaja, biar jadi panutan orang. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emang, aduh bapak. Gua minta itu tas lu balikin sekarang ke Purkon. Makasih ya Bang Ahmad. Assalamualaikum. Si Ahmad begitu amat ya. Katanya dia mau ributin tuh si Jaki. Aduh, payah bener tuh manusia. Ini mah kayaknya kudu gue yang harus turun tangan. Abang sih pakai dikasihin duitnya. Itu kan duit kagak dikit, Bang. Abang udah lupa apa? Cara kita ngedapetinnya? Tahu gitu mah kasih saya aja. Ntar duitnya kita bagi dua dah. Itu siapa? Udah kayak setan lobak. Dateng-dateng kagak diundang, pakai ceramah. Untung saya takut. Coba kalau saya berani, saya jadiin oncom bisa dia. Lu gak bakalan sanggup, Dul, lawan dia. Cuma gua yang bisa ngeladenin dia. Bikin pusing aja lu. Lah, terus Ngapa kagak Abang sikat? Jangan-jangan Abang sama kayak saya. Sama gimana? Ya sama, Bang. Berarti Abang Takut maksud lo? Bukan saya yang ngomong ya. Abang yang ngomong nih. Ampun, Bang. Kaki saya mana ini? Bang, kaki saya. Ada, kirain saya putus. Ampun, Bang. Heh, lu kalau ngobrol sama keamanan rete, kudu buka tuh helm. Kagak ada sopannya lu. Kanada, hahaha. Yang jual kopi bir di mana, Bang? Bang Asli Sanip? Abu, sih. Lu kayak gua kenal. Bang Asli Sanip bukan main dah, hahaha. Saya Endang nih. Oh, Endang. Perasaan gua dulu lu kagak gelap kayak gini. Dulu kan saya masih ganteng, Bang Sanip. Karena dah, hahaha. Aduh, Endang lama banget ya. Endang, ludah gue udah kering banget nih. Ih. Kalau begini gue bisa mati kering nih. Gede banget sih. Kudunya gue bawa ginian pakai BH ini. Kali ini gue kuyup loh, gue kejar ngari-ngari bolong. Pas nih kekeran gue kalau dari sini. Untung gue 15 kali juara karaoke. Kalau urusan begini mah, gampang. Enak lagi. Maaf nih Bang. Maaf banget. Kalau kayak gini, saya jadi kasihan mau ngopi. Ntar kalau ketemu dia, saya mesti cerita gimana ya bang? Kayaknya saya kagak sanggup dah ngomongnya. Udah susah payah ngambilnya. Hilangnya begitu aja. Kalau tahu kejadiannya mah. Terus. Terus lu mau nyalain gua? Hah? Terus lu mau gebukin gua? Aman. Terus lu mau apa, Dul? Lu mau ribut sama gua? Dari tadi bacot tuh kagak ada enak-enaknya pisan, Dul. Maaf bang, itu juga kalau Opi kemari. Kalau nggak kemari, ya saya kagak cerita. Wah, keren juga. Gak salah kumpi kita ngajarin lu main golok. Masih kepake. Bang, tidak bang, tidak bang. Udah, biar saya yang nanganin. Ini kayaknya nembus dalam selimut nih. Lu dateng juga. Lu mau ngeroyok gua? Dul, minggir lu, jangan ngalahin gua. Maaf bang, emosian amat jadi orang. Aduh, gelap amat bang. Bang, muka saya bang. Aduh bang, muka saya bang. Aduh, bang, bang, gua bang, bang, aduh bang. Duduk. Makanya Dul, gua bilangin ngerti, denger. Ini kita dalam bahaya. Kena kan lo, cemong lo kayak donat kentang. Nih, kali ini buat lo Ki. Gua kerja mandi lo tengah hari bolong. Diem. Diem. Aduh. Coba lu melek. Aduh. Nah, itu bisa. Cung riung bererang cangkreng bendo setitik kagak ketemu-temu. Kali ini buat lo Ki. Makasih ya bang ya. Wah, kalau gak ada abang Jaki, bisa buta mata saya. Kok ada airnya, Dul? Bau lu makin tambah aja, Dul. Lah bang, baunya makin tajam aja. Nunung. Kena lagi gua sama Nunung. Nunung, lu sambaran petir lu. Kena juga. Rasain lo. Aduh. Udah bang, kagak usah sedih. Abang kan bahasa kagak sendiri. Bau. Kita kan bahasa berdua bang. Bau. Bau banget lagi dah. Abang sih kebangetan sakti. Apaan aja pakai golok. Kuyup. Kok Siti nggak dikasih tahu sih kalau udah dateng? Pak Rete. Dasar Rete sialan. Gue negor dia malah lempeng baik. Eh, Pak RT, udah pulang. Kapan baliknya?